Bonswar, i fer mwan en tre gran plezir pour avek ou pour prezant ou bilten tanto. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Lakour Siprenm in donn lord pour detri 160 grenad ki ti dan ta bann zarm e aminisyon ki ti ganny dekouver kot rezidans koup Valabhji an Novanm lannen pase. Oditer Zeneral i dir ki Komisyon Reveni in kontakte son biro pour ganny plis lenformasyon lo lasistans finansyel ki bann biznes ti gannyen anba progranm FA4JR. Lorganizasyon Enternasyonal pour Imigrasyon anba proze zesyon migrasyon dan Sid Lafrik pe fer en latelye avek reprezantan bann biro gouvernman e partner kle lo bann meyer fason pour zer imigran. Dirizan parti One Seychelles, Peter Sinon, in demisyonnen, nouvo dirizan aprezan i Yvon Esther. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Lakour Siprenm in donn lord pour detri 160 grenad ki ti dan ta bann zarm e aminisyon ki ti ganny dekouver kot rezidans Lorraï Mukesh Valabhji an Novanm lannen pase. Mardi pase, prosekisyon ti file en mosyon pour demann sa destriksyon apre ki expert eksplozif sorti Kenya ti evalye sa bann grenad e dekouver ki zot pa stab e zot kapab eksploze. Mardi pase, Sef Ziz Govinden ti donn bann akize detrwa zour pour fer konn zot pozisyon lo sa mosyon e bomaten ankour zot pa'n obzekte sa mosyon. Sef Ziz Govinden in demande ki prosekisyon i tir portre sa bann grenad avan detri pour servi konman levidans e zot kapab anmas enn de konman exhibit, me selman pa anmenn ankour. Lo demann prosekisyon, sa trwa akize, sa koup Valabhji e Leslie Benoiton, pe rimann pour ankor 14 zour, zot pou retourn ankour le 18 sa mwan. E pour retourn lo sa size zarm, lapolis pa'n donn detay lo ki mannyer sa loperasyon pour detri sa bann grenad pou deroule. Oditer Zeneral i dir ki Komisyon Reveni in kontakte son biro pour ganny plis lenformasyon lo lasistans finansyel ki bann biznes ti gannyen anba progranm FA4JR pandan letan pandemi COVID-19, sa avek bi rezoud bann anomali ki'n annan an se ki konsern peyman taks ki bann biznes pa'n peye pour zot travayer oubyen pour serten travayer ki'n ganny peye sa lasistans plizyer fwa. Gamini Herath in osi dir ki Minister Finans i sa lotorite ki pou met an plas prosedir pour kapab rekiper larzan ki'n ganny peye an plis. I annan plis ki 4000 biznes ki'n ganny lasistans finansyel anba progranm FA4JR depi Avril 2020 ziska Mars 2021. FA4JR, Financial Assistance for Job Retention, ti pou sirtou ed bann biznes pey saler zot travayer pandan sitiasyon ekonomik difisil akoz pandemi COVID-19. En pti pe plis ki 1.4 bilyon roupi in ganny peye. Biro Oditer Zeneral ti fer son odit pour peryod Avril 2020 ziska Desanm 2020. I ti pran en lesantiyon 164 biznes, 101 ki ti ganny lasistans par anba 500 000 roupi par mwan. Dan sa kategori, sis biznes ti ganny peye larzan plis ki fodre. Dan 63 biznes ki ti ganny par lao 500 000 roupi par mwan, 41 ti ganny peye larzan plis. Dan en total 1.2 bilyon roupi ki ti ganny peye ant Avril 2020 ziska Desanm 2020, 16.8 milyon in ganny peye malapropo. Dan sa 16.8 milyon, 1.7 milyon in pey bann propriyeter ki zot non i aparet plizyer fwa lo payroll lakonpannyen, i annan 10 sa bann ka. 15.1 milyon in al pour travayer ki pa devret lo payroll en lakonpannyen oubyen travayer ki'n ganny peye plizyer fwa, i annan 47 sa bann biznes. Oditer Zeneral Gamini Herath in dir ki Komisyon Reveni in kontakte son biro pour ganny plis lenformasyon pour rezoud bann anomali an sa ki konsern peyman taks ki bann biznes pa'n peye pour zot travayer. Msye Herath in osi dir ki Minister Finans i sa lotorite ki pou met an plas prosedir pour kapab rekiper larzan ki'n ganny peye an plis. Mon ankouraze pour dir ki deza SRC in ganny kontak ek nou pour ganny lenformasyon lo sa bann lakonpannyen ki pa'n pey PIT. Alor sa i ankourazan. Minister Finans, lo zot kote, zot in osi dir zot pou travay lo sa bann ka. E zot pou fer le neseser pour rekiper. serten sonm larzan. Marie-Lise Pierre, Audit Manager kot Biro Oditer Zeneral, in dir ki bann biznes i okouran ki si zot pa ti respekte bann kondisyon, zot ti pou bezwen rann larzan ki'n ganny peye an plis. Zot in menm deklare lo zot form ler zot ranpli pour dir lenformasyon ki zot pe donnen i korek e i according to sa bann kondisyon ki'n mete. E lo sa form osi ki zot in ranpli la, i annan en bout kot in dir pour dir, "I am aware that any misleading statement or misrepresentation made may result in penalties, including liability for full return." Ki zot bezwen rann sa larzan. Savedir zot donn fo lenformasyon, obviously zot pou bezwen vin rann. Biro Oditer Zeneral i dir ki bann lotorite bezwen fer en travay aprofondi pour ki tou biznes ki bezwen rann larzan i fer li, e non pa kot zis bann kot odit in vwar bann anomali. Ki bann meyer fason pour zer imigran? Sa i size en latelye 3 zour organize par Lorganizasyon Enternasyonal pour Imigrasyon anba proze zesyon migrasyon dan Sid Lafrik ki tonm anba Lorganizasyon Enternasyonal pour Migrasyon. Plis ki 20 reprezantan sorti en pe partou dan bann biro gouvernman, bann partener kle pe osi partisipe. Bann travayer imigran Sesel i en pe partou. Dan laboutik lenz, kot ou fer ou komisyon, dan konstriksyon e dan sekter lagrikiltir. Zot reprezant apepre 25% lafors travayer isi. Pli bon konprenezon lo ki mannyer pour zer bann travayer imigran in konmans dan sa latelye. Pour bann partisipan minister e departman gouvernman, sekter prive, lorganizasyon sosyete sivil e an gro tou sa ki konsernen avek bann travayer imigran. Sa latelye 3 zour pe dirize par bann reprezantan proze zesyon migrasyon dan Sid Lafrik, avek lobzektif agrandi kapasite gouvernman e bann lezot partener kle ki konsernen lo ki mannyer bann travayer imigran i ganny zere. Is to improve the knowledge, the understanding of the delegates on issue of labor migration management in the country and see, begin to implement practical actions to advance issues, discussion around respecting the right of migrant workers, promoting the right of migrant workers, and also the issue of diaspora engagement. How do we, you know, begin to engage diaspora? What are the practical ways? So we want the participants to learn those, you know, those techniques and strategy at the end of this 3 days workshop. Sa latelye pou osi en loportinite pour revwar bann difikilte pour travayer imigran e osi fer rekomandasyon lo stratezi e progranm ki pou ed gouvernman fonksyonn dan en fason pli soutenab, ki enkli prepar Seselwa pour okip bann pozisyon o plase konman dirizan dan zot departman ou lorganizasyon. Ensure ki nou osi konman gouvernman Sesel, nou fer sir ki nou pe regularize byen, nou pe regulate byen migrant workers dan Sesel. E ler nou regulate migrant workers, i vin benefis pour nou, nou lokal also. So pour nou, nou bezwen fer sir pour dir nou annan proper statistics, nou pe fer sir pour dir nou pe met lekspektasyon ki IOM, ILO osi, i pe met an plas. E gouvernman osi ava travay lo bann diferan policies pour nou kapab fer sir ki ler nou pe regulate, there are policies in place pour nou kapab enforce them. Mazorite travayer etranze ki vin travay isi Sesel, they are looking for better opportunities, regardless of whether they are qualified or not qualified within that sector ki zot pe seek employment. Nou annan en sistenm localization ki an plas e ki pour nou, menm si i pa lo en gran lanpler parey i sipoze ete, be minister in pran li en linisyativ ki deza i an plas e nou pe fer tou nou mye pour ensure ki bann Seselwa i ganny mete as priority in regards to si en travayer etranze i vin travay Sesel, i sipoze annan en understudy ki li prezan i ganny train dan sa pozisyon, ki apre sa serten letan ki demande ki lo sa training plan, sa travayer etranze i kapab ganny absorb dan sa post pandan letan ki sa Seselwa li prezan i take up the position. An 2021, Departman Lanplwa ti rikord 17,061 laplikasyon pour travayer etranze. E parmi, 15,384 ti ganny aprouve par Divizyon Imigrasyon. Nouvo loportinite dan domenn devlopman finansyel i rezon akoz ki Peter Sinon, prezidan parti One Seychelles, i dir i pe demisyonnen. Sa apre en an edmi ki in prezidan sa parti. Nouvo prezidan parti i Yvon Esther, en zabitan Praslin ki ti met son kandida pour debout dan dernyen eleksyon Lasanble Nasyonal pour distrik Grand Anse Praslin. Msye Sinon pou reste koman en manm sa parti. Mon'n donn nesans One Seychelles, nou'n partisip dan eleksyon. Nou pa'n fer parey nou ti ekspekte, nou pa'n fer tre byen, me nou'n kontinyen. Me mwan osi, en pe parey Msye St Ange, mwan osi pandan sa bann lepok ki mon'n pe esey fer marse parti, mon'n osi annan lezot loportinite. E mwan, mon development economist. Mon vre pasyon i pa neseserman politik. Mon vre pasyon se devlopman. Devlopman ekonomik, proze, fer proze, parey mon'n partisip dan proze Cold Store. So, dan sa, kot mon pe deside al venture la, i pou annan sa bann eleman ladan. Bann eleman ki mon annan bokou pasyon. So, pour sa rezon ki mon'n deside, lefe ki sa lot venture ki mon pe al ladan, mon pou bezwen vwayaz en pe, pa tou ki mon pou fer asize Sesel, mon'n deside sorti e donn sa plas en lot dimoun ki annan letan, ki annan 100% prezans. Ou dir mwan sa ou pasyon, be akoz ki fer ou pa ti swazir li avan ki ou ti al dan parti politik? Sa letan ti en letan ki politik ti vreman so. E ti annan en pasyon pour nou anmenn en lot agenda, anmenn en lot fason fer. Pour nou, parey nou logo in dir, One Seychelles for real change, Islanders forever. Nou konsyan nou pozisyon kot nou ete, ki nou bezwen fer, e nou'n met en propozisyon lo latab. Me Seselwa in swazir, ti vreman oule en sanzman, e en sanzman avek en lopozisyon ki'n vreman la, ki zot in konnen pandan bokou letan. Ok, Msye Sinon, mon konnen Msye Yvon i annan en bon pti laz osi, i pa pou retire apre serten letan pour parti. Msye Yvon, wi, en pti pe pli vye ki mwan, e se pourkwa mon anvoy sa pledwaye pour bann zenn ki anbisye, ki annan kouraz. Me ozordi, mon ser, napa bokou dimoun ki le pran sa risk pour pran en pozisyon dan en parti politik ki pa sa parti ki o pouvwar. Akoz pouvwar ki sa parti politik ki o pouvwar i annan, i en pouvwar preske absoli. Alors, pour ganny en dimoun pour osi brav parey msye ki'n pran laba, Msye Yvon, fodre en msye ki vreman i napa okenn lafreyer. I napa nanryen, si ou le, pour perdi. E la, a se moman, parti in bezwen en dimoun, en zonm ki osi brav parey Yvon. Yvon pou tenir sa labar, pou anmenn sa parti pli devan, pou anmenn sa recruitment, pou nou kapab vin still an egzistans ler nou ariv 2025, pou met pare pou nou osi konteste, ankor enn fwa, eleksyon ki pe vini. Li prezan sa parti One Seychelles devan sa de gro parti. Bon, One Seychelles i la konman sa parti dan milye, i en zenn parti. Mon krwar ki i annan en kantite potansyel pour li improve lo sa komansman ki'n komanse. Mon krwar si i annan en pe zenn anbisye, en pe zenn patriyot ki zot annan lanbisyon politik, One Seychelles pou avans bokou pli devan. Ki mannyer ou dekrir en pe lasenn politik la dan Sesel an se moman? Enteresan, akoz ozordi nou annan nou parey Angle i dir, flourishing democracy. Nou annan nou bann lenstitisyon, Human Rights Commission, Anti-Corruption Commission, lezot lenstitisyon konman Ombudsman. E mon pa pou bliye pour mwan mansyonn sa lorganizasyon ki organiz bann eleksyon, ki gete, zot al vwayaze, zot al get en pe, parey dan SADC countries, dan nou eleksyon, zot osi zot partisipe, zot osi zot fer zot lavwa byen tande. Nou annan bann NGOs ki zot osi zot pe travay dir, lanvironnman, etsetera, nou tann SeyCCAT. Me dan Lasanble, nou vwar en keksoz ki nou'n deza war dan letan parti inik. Nou war en pe bulldozing, kot lopozisyon i pa for, i feb. E zot seye, me zot pa for. E nou dan en sitiasyon kot pa bezwen zot pour en lalwa, en sanzman konstitisyon pase. Zot tou zot kapab vot non. Me nou, nou'n donn LDS sa pouvwar ekstraordiner pour zot fer sa ki zot anvi fer. Annefe, nou pa tro lwen avek en sitiasyon one party state lo ekivalans pouvwar. Shields ek sertifika ti ganny prezante avek bann zofisye lapolis, zofisye Lazans Servis Tenny Dife Sovtaz e osi bann sivilyen volonter ki'n ede dan bann ka difisil e ki parfwa danzere. Komisyoner Lapolis Ted Barbe ansanm avek en delegasyon ti Praslin Sanmdi pour remersye sa bann ki'n ede dan bann ka parey ki'n arive lo Praslin e La Digue resaman. Lamazorite fwa, bann zofisye lapolis e osi ki bann zofisye Servis Tenny Dife ek Sovtaz i met zot lavi a risk pour rod bann dimoun ki'n perdi lo bann santye. Apard ki sa bann zofisye, i osi annan bann sivilyen ki ede volonterman dan sa bann sirkonstans. 11 polisye, wit zofisye Lazans Tenny Dife ek Sovtaz e nef sivilyen ti ganny prezante avek shield e sertifika konman en siny remersiman pour zot zes tre ankourazan e brav anver lafors lapolis e lakominote. Parmi sa nef sivilyen, wit i bann zabitan Praslin ki ti volonterman partisip dan loperasyon pour rod en viziter Alman aze 61 an ki ti raporte perdi lo santye Cherimon ver lafen mwan pase, letan i ti sorti Anse Lazio pour al Anse Georgette. Swivan sa loperasyon ki ti pran plizyer zour avan ki lekor sa Alman ti ganny dekouver dan en ranpar, ti menm annan serten parmi sa bann sivilyen ki ti pe servi zot prop lekipman pour asiste lapolis. Zofisye Servis Tenny Dife ek Sovtaz, Terry Telemaque, i rakont traze ki zot in bezwen pas ladan. Ki mannyer nou'n konmanse, i ti annan konman senk nou. E vreman difisil akoz ki nou ti napa delo, ni en limonad, me selman nou servi nou sinyatir. Letan nou'n ariv lo en teren ki ti vreman o anler lo en glasye, nou sey fer kontak pour nou ganny en elikopter ki ti a fer nou louvraz pli fasil, me selman nou pa'n kapab make it akoz ti annan divan i vreman for e lanmer i vreman azite osi, vi ki nou ti dan son pwent kot i vante laba, dan son kote, avan ler nou zwenn Lans Grand Lans, ki nou apel li Grand Lans laba, me nou bezwen servi nou prop sinyatir. Si nou pa servi nou sinyatir, nou pa met lafatig en kote, nou ti pou fer nou dan bwa. En lot ki'n arive Zedi, en loperasyon sekour e sovtaz lo La Digue. Wit zofisye Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ansanm avek bann zofisye lapolis baze La Digue ek Praslin ti pran plis ki 11 erdtan pour retir en madanm viziter Slovakyen ki ti'n tonbe e pri dan ros Anse Maron. Zofisye CID La Digue i dir ki i pa ti fasil, me avek led ki zot in gannyen, zot in arive sov sa madanm. Leksperyans li menm, i ti vreman, vreman difisil akoz i annan sirkonstans kot nou'n bezwen pas dan bann trou ros, dan kap ros, e sa dimoun osi tou ti en pe lour, mon kapab dir, e nou'n ganny bokou lasistans avek firemen, Fire and Rescue Service, zot in ed nou en bon pe, kouraz, e nou'n ganny ankor sipor manm piblik ki nou kapab ed sa dimoun pour nou kapab ariv ater sen e sof. Pour sa mon dir mersi tou kominote, bann kominote dimoun lo La Digue avek Fire and Rescue e osi nou bann dimoun kot lapolis tou. Lo son kote, responsab stasyon lapolis Praslin, Ned Witts, i dir ki zot bezwen otan led ki zot kapab gannyen ler sa bann sitiasyon koumsa i arive. Nou'n vwar pour dir i enportan dan bann sitiasyon ki'n pase, ki nou anmenn bann dimoun ansanm e montre zot nou lapresyasyon avek sa bann led volontarya ki zot pe fer pour ede dan kominote. Lapolis, nou, nou kote, nou pe travay pres avek bann larestan departman, tourizm, lanvironnman, e bann vizit in deza ganny fer Praslin menm ansanm avek Minis Tourizm, pour fer sir pour dir bann trail i ganny aranze, i ganny netwaye, i ganny klersi, pour ki i diminyen bann sitiasyon kot dimoun i perdi lo nou bann trails. Komisyoner Lapolis, Ted Barbe, i dir ki sa i montre ki zot lo bon semen lo kote travay ansanm, agrandi e fer solid sa partenarya. In osi azoute ki zot bezwen led piblik, parey piblik i konfye zot pour etabli lape dan kominote an zeneral. Minister Lasante pe ankouraz dimoun pour manz plis bann prodwi a baz plant, sa atraver son kanpanny Manz pour nou lasante. Lobzektif sa kanpanny se pour edik dimoun lo lenportans manz bann prodwi a baz plant pour ede redwir lakantite ka obezite ek maladi kronik ki annan dan pei. Se an 2017 ki Gilbert Pool ti aprann ki i annan dyabet. Vi gravite son kondisyon, Msye Pool ti bezwen al trete Sri Lanka, kot la i ti reste 2 an dan lopital. An Desanm 2019, i ti retourn Sesel, kot la i ti'n konpletman sanz son fason manze, kot i manz plis bann prodwi a la baz plant. Msye Pool i dir ki fri ek legim i form parti 98% son ladyet. Pour konmanse, difisil. Me selman mon dir ou en keksoz. Ler ou anvi viv, ler ou pa oule mor, mon le war mon zanfan grandi, mon le war zot bann pti zanfan, ou bezwen pran en desizyon. E mon partaz sa la. Meyer landrwa pour konmanse, se ou desizyon, akoz sa i for li. Ler in dir ou, Gilbert, ou pa le mor, ou le viv byen, i pous ou pour pran sa desizyon. Zot donn mwan 14 pilil pour pran par zour, bomaten, midi, aswar. Mon resers, mon koz ek dimoun, granmersi mon ti annan akse ek bokou dimoun konsernan lasante natirel. La ki mon aprann e mon pran en desizyon en zour, le 10 Septanm 2018. Aktyelman la, pou vin 4 an depi ler mon pran sa desizyon, mon pran tou pilil, mon anpakte, mon met laba. Mon sanz mon fason manze, mon al legim, legim, legim. En fwa petet tou le semenn, mon pran en pti bout poul ouswa en pti bwat ton. Mon war mon konmans refer, apre mon demande, mon dir, be, sa desizyon mon pran dan mwan menm sa, konbyen tan mon pou viv? Be mon santi mwan pli byen. E la ki mon realize pour dir, i annan en kantite valer ladan. Zisteman, kanpanny Manz pour nou lasante, ki ti lanse an Oktob lannen pase par Minister Lasante, i souliny lenportans manz en ladyet balanse ki ede redwir risk bann maladi kronik ek lobezite. Pour sa enn kanpanny, Minister Lasante in deside pour vin avek en lot fason fer, konpare avek zot bann kanpanny dan lepase. Sa fwa si, dan plas dekouraz dimoun pour pa manz serten prodwi, Minister Lasante pe ankouraz dimoun pour manz plis prodwi a baz plant. Letan nou pe get Sesel, e menm atraver lemonn, dan bann pei kot i annan obezite ek maladi kronik, nou vwar ki laplipar ditan, dimoun i ganny sa bann problenm akoz mankman prodwi a la baz plant dan zot ladyet. Ler nou pe koz prodwi a la baz plant, i pa zis fri ek legim, parey bokou dimoun i mazinen. Wi, zot la zot. Me selman i osi enkli bann lezot keksoz ki nou pa pe manz ase, parey oatmeal, bulgur wheat, diri gri, bann wild rice, ki nou, nou pe servi bokou diri blan, bann local starches, parey mayok, friyapen, patat, i enkli ou bann lantiy, bann gren sek, nuts ek seeds, tousala i tonm dan dan sa plant-based ki nou pe koz lo la. Depi ki sa kanpanny in lanse, Madanm Desnousse i dir ki zot pe servi bann platform medya sosyal tel ki Facebook ek Instagram pour edik piblik lo lenportans pour manz plis prodwi a labaz plant. Zot osi pibliy en lartik dan Nasyon tou le semenn. Me la zot in deside pour entansifye sa kanpanny. Pa pe dir dimoun vin vegetarian, pa sa mesaz ki nou pe pase. Nou ki nou pe esey dir avek dimoun, i annou revwar en pti pe nou fason manze. Lamwatye i reprezant legim avek fri. En lot kar ou lasyet ki form sa trwa kar, i vin bann lezot prodwi a labaz plant, parey ou mayok, ou friyapen, ou patat, ou diri gri. E sa dernyen kar li, i kapab vin en keksoz, en protein en pe pli healthy, parey pwason, ouswa parey lavyann poul, ouswa dizef. Me menm la nou kapab enkli en prodwi a labaz plant, parey lantiy, ouswa beans. E si ou fer sa, ou lasyet antye i vin a labaz plant. Konman en dimoun ki'n vwar benefis manz plis prodwi a baz plant, Msye Pool i dekrir mesaz ki Minister Lasante pe pas atraver sa kanpanny konman enn ki enportan. Me in osi azoute ki fodre bann profesyonnel lasante ganny plis formasyon lo mannyer pour edik bann pasyan lo lenportans en ladyet balanse. Nou Minister Lasante i bezwen fer sir pour retrain sa bann dokter la. Sak dokter ki vwar en pasyan, i devret kapab annan en konversasyon ek sa dimoun. Madanm, eksplik mwan ki ou pe manze. Parski pa vo lapenn zis dokter i dir nou ouver lalang, kler dan nou zorey, apre dir nou Panadol. Koz ek nou lo manze. E si ou vwar ki ou al kot en dokter, e i annan souvan zot en ta zot la deor, ki pa fer en konversasyon avek ou, si ou annan en swa, sanze, al kot en lot dokter. E si en dokter pa kestyonn ou ase lo seksyon manze e ou lifestyle, ou demann dokter. Kanpanny Manz pour Nou Lasante i enn ki pou kontinyen lo kalandriye Minister Lasante. Kat minis i ekspekte dan Lasanble Nasyonal dapre progranm travay Lasanble pour demen e apredmen. Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naaji Hassan, pou al reponn en kestyon dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, lo problenm mank siman lo marse lokal. Minis Hassan pou osi zwenn avek Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, e Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, pour fer en deklarasyon konzwent lo sipor tanporer par gouvernman pour bann dimoun ki ganny en saler ba. Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, li pou dan sesyon demann kestyon lo bann size konsernan son minister. Apre pou annan en kestyon separe sorti kot manm elekte pour Grand Anse Mahé, Waven William, lo ki bann mezir spesifik konzwentman avek lezot lazans gouvernman an relasyon ek sekirite alimanter dan pei, la ki bann pei devlope koni konman Group 7 pe predir en kriz manze mondyal dan lefitir. E pou osi annan trwa prozedlwa e de mosyon lo progranm travay sa de zour. E se lo sa not ki nou termin bilten pour tanto. Mersi pour latansyon e bonswar.